Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina Amin ya rabbal alamin. Rabbi ishrah li sadri Wa yassir li amri wa wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma Warzuqni fahma. Allahumma iftah lana hikmatan wa ansur alaina rahmatan min fazaili rahmatik ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wa aminu lan imanu sapa sira kabeh. Wa aminu lan imanu sapa sira kabeh bima kelawan perkara anzal tukang nurunake sapa ingsun. Anzal tukang nurunake sapa ingsun minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Musaddiqan hale kang benerake. Musaddiqan hale kang benerake lima maring kitab. Maring kitab ma'akum kang ing dalem sertani sira kabeh. Ma'akum kang ing dalem sertani sira kabeh. Minat Taurat nyatane Taurat. Tapi orang-orang Yahudi ya Taurat. Bimuwafaqatihi kelawan oleh nyocoki Al-Qur'an. Kelawan oleh nyocoki Al-Qur'an lahu maring kelawan oleh nyocoki Al-Qur'an lahu maring ma itu sini Taurat itu. Lahu maring ma atau Taurat. Tauhid ing dalam tauhid mengesahkan Allah, tauhid mengesahkan Allah. Terus maringo wanubuwati lan kenabian. Wanubuwati lan kenabian Nabi Muhammad. Wala takunu lan ojo ana sapa sira kabeh. Lan ojo ana sapa sira kabeh iku awwala kafirin. Kawitane wong kang kafir. Kawitane wong kang kafir. Bihi kelawan Quran. Bihi kelawan Quran min ahli kitab bisangi ahli kitab. Min ahli kitab bisangi ahli kitab. Li anna khalfakum. Krana sak temene golongan burine sira kabeh. Krana sak temene golongan burine sira kabeh. Pengikut maksudnya golongan buri itu generasi pengikut. Khalfa atau itu mau itu artinya generasi pengikut. Ikut tabaun pira-pira kang manut. Ikut tabaun pira-pira kang manut lakum maring sira kabeh. Lakum maring sira kabeh. Apa itu? Fa hamzah terus berhamzah apa itu? Fa. Hah? Fa titik telu ya? Nggih.
fa ismuhum mongko utawi dosane khalfakum mongko utawi dosane khalfakum iku alaikum ing atase sira kabeh alaikum ing atase sira kabeh wala tastaru lan aja adol sapa sira kabeh wala tastaru lan aja adol sapa sira kabeh tuku ya staro ya stari tuku aja tuku sapa sira kabeh maksude tuku iku piye tastabdilu tegese ngganti sapa sira kabeh tegese ngganti sapa sira kabeh di ayat kelawan pira-pira ayat ingsun kelawan pira-pira ayat ingsun allati fi kitabikum kang ana ing dalem kitab sira kabeh kang ana ing dalam kitab sira kabeh min Nabi Muhammadin nyatane sifate Nabi Muhammad nyatane sifate Nabi Muhammad samanan ing rega orilan kang murah samanan ing rega orilan kang murah iwadon tegese tegese ganti yasiron kang sithik iwadon tegese ganti yasiron kang sithik minat dunya saking dunya Aila taktumuha tegese aja ngumpetake sapa sira kabeh ing ayat tegese aja ngumpetake sapa sira kabeh ing ayat nyapa kok ngumpetno alasane khaufa fawatima krana wedi ilange perkara tak khudunahu kang ngalap sapa sira kabeh ing mak kang ngalap sapa sira kabeh ing mak ngalap itu mengambil ngalap adalah ngambil sapa sira kabeh ing mak min safalatikum saking pira-pira wong awam sira kabeh min safalatikum saking pira-pira wong awam sira kabeh wa iya ya fatakun wa iya ya lan mung maring la wa iya ya lan mung ing ingsun wa iya ya lan mung ing ingsun hanya kepadaku fatakuni mongko wedya sapa sira kabeh fatakuni mongko wedya sapa sira kabeh ing ingsun fatakuni mongko wedya sapa sira kabeh ing ingsun khafuni tegese wedya sapa sira kabeh ing ingsun guringa sinono ya mutakalim sukun terus dibuang timune pendek tapi tetep dikasroh khafuni tegese wedi sapa sira kabeh ing ingsun bidzalika ing dalem mengkono-mengkono latas taru ing dalem mengkono-mengkono latas taru dunawiri aja wedi liyane ingsun bidzalika ing dalem mengkono-mengkono latas taru bi ayati la tastaru bi ayati samanan qalila duna ghairi aja wedi liyane ingsun jadi iki sik sambungane sing kemarin kan ya Bani Israila uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal kemarin kan Bani Israel dikon iling-iling nikmati Allah yang telah diberikan kepada mereka mbah-mbahe mereka maksudnya. Ini kan yang dihitopi Bani Israel zamannya Kanjeng Nabi Muhammad sing dijak ngobrol karo Allah. Terus dikon iling-iling, ingatlah nikmat-nikmat yang telah aku berikan kepada leluhur kalian. Itu berupa kemarin tiga iman nawasalwa itu makanan dari surga. Terus dinaung mendung, terus bisa selamat dari kejaran Fir'aun dengan cara membelah lautan. Saat itu kan kabeh nikmat.
Berarti kon ngiling-ngiling nikmat itu, orang kalau sudah iling nikmat, semburi aja ngobrol dhewe, Duk. Bermaknane aja ngomong dhewe. Orang itu kalau sudah ingat nikmat, ya wis iling enak itu kok Allah. Maka harapan dari Allah itu lek wis bar eling kuwi bar takwe nikmat, harusnya normalnya itu bisa beriman kepada Allah. Karena merasa ditolong sama Allah. Kalau sudah merasa ditolong, harusnya normalnya itu muncul aminu, muncul rasa iman, rasa percaya nang gone Allah, taat nggone Allah. Makanya sambungane ayat iku kaya sing dimaknani dina iki. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin. Iki pertawe nikmat bagus tawe nikmat. Maka imanlah, percayalah dengan apa yang aku turunkan, yaitu Al-Qur'an. Yang mana Al-Qur'an itu musaddiqan lima ma'akum. Yang mana Quran itu membenarkan apa-apa keterangan yang ada di dalam Taurat. Taurat sing asli ya, sing murni. Yaitu muwafaqah fit tauhid wan nubuwah. Dalam hal tauhid dan dalam hal kenabian. Dalam Taurat itu isinya ya tauhid, mengesahkan Allah. Ya ono nubuwah. Nubuwahnya Kanjeng Nabi Muhammad di dalam Taurat juga ada. Buktinya riwayat Kabil Akhbar. Kabil Akhbar itu ya ahli Taurat ya. Sing diulang oleh bapak itu. Yang tiba itu di hadisani itu kalau dipelajari bagus. Al hadis susani an Atha ibni Yasar an Kabil Akhbar. Dawi Kabil Akhbar qala allamani abit Taurata illa sifra wahidan kana yahtimuhu yadkhilul suduk. Terus mari ngono fa idza mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyu yakhruju akhir zaman maulidu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bis terus. Intinya di riwayat tiba itu di hadis sani itu dijelaskan bahwa Kabil Akhbar itu pernah diajari Taurat sama bapaknya. Misal ini Taurat misalnya sudah diajarkan semua sak buku karo bapak. Namanya dek. Entah dulu buku bentuknya piye ya Allah alam gak aru. Sing jelas ora apik kaya ini ya. Entah ditulis di kulit binatang atau di kelopak pohon atau apa enggak tahu. Terus illa sifran wahidan. Satu halaman ini diambil sama bapaknya. Terus disimpan di dalam kotak. Dalam peti. Terus peti itu mau disimpan sehalaman, selembar disimpan. Kemudian ketika bapaknya mati sing ulang itu mau. Terus Kabil Akhbar memberanikan diri untuk membuka kotak itu mau. Sing ono simpenan satu lembar dari Taurat. Begitu dibuka, di situ ada keterangan faidan fihi nabiyyu yakhruju akhir zaman. Nanti akan ada nabi yang muncul di akhir zaman. Keterangannya itu maulidu di Makkah, lahirnya di Mekah. Padahal umumnya nabi saat itu lahirnya enggak di Mekah, tapi di daerah Palestina. Yang sekarang terkenal daerah Israel. Nabi-nabi sebelumnya dari kalangan Bani Israel itu munculnya dari kalangan Palestina, daerah Israel. Nah, ini kok ada nabi kok muncul nanggone Arab di Mekah, itu banyak yang iskal, banyak yang muskil. Wong umumnya adatnya itu kok adatnya lahirnya di Palestina, kok ini tiba-tiba lahirnya di Mekah. Tapi nanggone kitab Taurat itu sudah dinyatakan mauliduhu bi Makkah, lahirnya nanggone Mekah. Terus wa hijratuhu bil Madinah, hijrah nanggone Madinah. Sultanul Bisam, terus nanti nabi itu punya kerajaan di Syam. Itu detail kabeh. Jadi munculnya Nabi Muhammad sebelumnya itu sudah di cara istilah itu diramalkan di dalam kitab Taurat. Kitab suci itu punya ngono-ngono punya prediksi-prediksi. Kayak contoh ya. Arum, surat Arum, Alif Lam Mim, Gulibatir, Rum. Bahwa ayat itu turun sebelum tentara Rum menang dari Persia. Romawi versus Persia. Romawi itu orang-orangnya Nasrani,
Nasrani itu masih samawi. Ya, Nasrani itu masih percaya sama Allah. Malah nyebut mungkin orang Allah, mungkin Allah. Nasrani sing biyen itu malah kuat samawinya kuat karena originalitas kitab sucinya masih sangat kuat. Jadi Nasrani negara Rom ya, terus melawan Persia. Persia ini cara saiki wong ateis, nggak percaya karo pengen perang antara Persia sama Romawi. Kemudian akhirnya nang kono diramalkan karo Al-Qur'an bahwa gulibatir Rum, nanti Romawi ini akan menang daripada Persia. Padahal pas ayat itu turun, Persia itu jaya-jayanya. Kuat-kuatnya tentara, kuat-kuatnya negara itu punyanya Persia. Kalau dihitung sekarang, andaikan Persia lawan Romawi, itu sih menang Persia kalau mau menghitung kekuatan pada saat ayat itu turun. Tetapi Al-Quran Allah sudah menyatakan di situ nanti gulibatir Rum ini akan dimenangkan daripada Persia. Nah, itu kan isinya ramalan. Di kitab suci itu punya sisi-sisi ngono kuwi. Sesuatu yang belum terjadi atau bahasa kitabnya itu gaib. Sesuatu yang gaib itu sudah diramalkan sama kitab suci. Al-Quran meramalkan Rum tadi salah satu contohnya. Taurat meramalkan kedatangan Nabi Muhammad. Dan itu kudu diimani. Kudu diimani. Lah wis balik. Nanggone ayat iki. Musaddiqal lima ma'akum, bahwa Al-Quran itu menguatkan Taurat, membenarkan Taurat dari sisi tauhid dan dari sisi nubuwah, yaitu akan ada nabi yang muncul di akhir zaman yang bernama Muhammad. Lah, maka lanjutannya wala takunu awwala kafirin, di kalian wahai Bani Israil. Wahai Bani Israil, Yahudi Madinah, wahai para Yahudi Madinah, ojo dadi wong sing kufur atau tidak mengimani terhadap kitab Al-Quran yang aku turunkan tadi. Intinya Bani Israil dikon percaya, kon iman nanggone Al-Quran. Lek gak gelem iman kok li'anna khalfakum tabaun lakum fa ismuhum alaikum. Kalau kamu wahai Yahudi, wahai Bani Israil, kok enggak mau iman, terus nanti anak turunmu juga ikut enggak mau iman sama Al-Quran, maka nanti dosanya kamu yang Paham maksudnya ya? Kalau kamu enggak iman sekarang, terus kamu punya anak, kamu punya cucu, otomatis anak cucu umumnya manut nanggone mbah. Gampangane baik Islam anak putune kebanyakan Islam, baik Nasrani anak putune kebanyakan Islam. Lah di situ dijelaskan bahwa kalau kamu nggak mau iman sama Al-Quran, ya, maka nanti resikonya ketika anak cucumu juga ikut, generasi setelahmu ikut nggak iman juga sama Al-Quran, kamu juga ikut nanggung dosa. Wis diancam Allah ngono kuwi. Wala takunu awwala kafirin bi. Iman enggak iman bahaya ya. Iso anak dosa-dosa anak turunmu kowe juga sing nanggung. Karena kamu yang memulai. Lah sebaliknya apa yang dilakukan Nabi Muhammad pada saat itu yang dirintis berupa agama Islam dan ajarannya itu turun sampai sekarang, artinya kebaikan itu turun menurun dari zaman Nabi sampai sekarang. Jadi pahala yang dilakukan umatnya Kanjeng Nabi sekarang, yang dilakukan keturunan Kanjeng Nabi Muhammad sekarang, itu nanti juga dikirimkan kepada Nabi Muhammad. Pahala jariyah, cara gampangannya. Sebaliknya, ya kekafiran atau kekufuran terhadap Allah yang dilakukan oleh mereka-mereka yang enggak mau Islam, yang enggak memeluk agama Islam, ya, itu nanti dosanya juga mengalir sampai kepada mbah-mbahnya di zaman Kanjeng Nabi Muhammad, yaitu kalangan Yahudi Madinah. Yes. Wala takunu awwala kafirin. Nah, makanya renang pondok itu bangun tradisi yang bagus, ya. Kalau kita punya tradisi yang bagus, terus ditiru adik-adik, bahkan sampai lintas generasi, maka pahala kebaikan itu akan terus mengalir. Soalnya elek kuwi budaya elek, ya rintisannya kalian yang merintis. Terus turun temurun gon adik-adik. Kira-kira yang dapat dosanya siapa? Hah? Wis sing ono ya, sing ono saiki misal gosok, ya.
Gosok sing ngerintis apa? Enggak tahu ya. Ya mas-mase sapa sing paling awal ya kalian iki. Lah engko kok ditiru adik-adike, engko sing oleh kiriman pahala ya yang merintis tadi. Ya ora? Iya. Sing wedok ya ngono apa misalnya kesalahan yang dianggap lumrah nang wedok apa? Ya padha mungkin gosok lah mungkin. Terus kok ditiru adik-adik itu dianggap lumrah, berarti itu nanti jadi kiriman apa namanya? Dosa itu. Tapi kok kalian membudayakan sesuatu yang baik, bengi-bengi lalaran, iya. Lalaran sing tenanan, itu sing krono dikongkon guru, sing ditakzir maksudnya, lalaran sing asli, ya. Terus kemudian ngapalin adem, sing asli tenanan, ora sing krono kepeksan, karo ngadeg kan kepeksan guys. Nah, kemudian kok budaya itu ditiru sama adik-adiknya, maka nanti yang merintis budaya ini akan mendapatkan pahala. Dan itu hadisnya Nabi jelas, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Orang yang mau merintis tradisi yang baik kemudian ditiru, maka dia akan mendapatkan pahala kiriman dari yang meniru. Sebaliknya, wong ngerintis elek, dia juga akan dapat kiriman pahala keburukan atau kejelekan. Sebaliknya nang ayat wala takunu awwala kafir. Makanya lek tradisi sing apik ya. Lek tradisi sing apik. Lanjutannya wala tastaru bi ayati samanan qalila. Iki yo tetep untuk orang-orang Yahudi yang di Madinah. Janganlah kalian menjual belikan ayat-ayat Allah atau ayat-ayat Al-Qur'an dengan harga yang murah. Maksudnya ini ya. Quran itu kan turun ayatnya sudah jelas pada saat itu. Kemudian sebagian ayat yang mereka tahu itu disimpan, tidak disampaikan karena dianggap ayat ini berbahaya, bisa-bisa mengambil pengikut Yahudi, bisa-bisa membuat umat Yahudi keluar dari Yahudi kemudian masuk Islam. Nah karena berbahaya, akhirnya ayat-ayat itu disimpan karena ulama-ulama Yahudi. Berarti kiai-kiainya Yahudi itu menyimpan ayat-ayat itu, disimpan sehingga ayat yang nggak berbahaya tetap disampaikan, tapi ayat yang berbahaya sing iso ngarai wong keluar dari Yahudi kemudian masuk Islam itu disimpan. Lah itu cara Al-Qur'an dinamakan apa? Wala tastaru bi ayati samanan qalil. Ngono kuwi jenenge memperjualbelikan ayat Al-Qur'an dengan harga yang murah karena dia punya kebutuhan yaitu ben pengikutnya enggak hilang. Biar ekonominya tetap jalan dan lain sebagainya. Biar kekuasaannya tetap jalan saat terus itu. Karena kepentingan dunia. Nah, sehingga sebagian ayat didelikno terus mari ngono sifat-sifatnya Nabi Muhammad itu nggak disampaikan. Kalau Nabi Muhammad punya sifat seperti ini ABCD itu nggak disampaikan secara lengkap kepada umatnya, kepada umat Yahudi. Nah itu jenenge tastaru bi ayati samanan qalila. Delikno ayat Al-Qur'an. Yes. Terus wa iya ya fattakun. Dari Allah wa iya ya fattakun. Kalian itu harusnya hanya kepada aku tok takwa. Hanya kepada kulah kalian pantas bertakwa atau takut. Kowe lek wedi iku wedine kudune nang aku tok, aja wedi liyane. Aja wedi kehilangan pengaruh, aja wedi kehilangan dunya, aja wedi kehilangan jabatan, aja wedi kehilangan pasukan misalnya dan seterusnya. Harusnya yang kamu takuti hanya satu, yaitu hanya takut kepada Allah. Coba didelok lafaz wa iya ya fatakun. Wa iya ya itu jadi apa? Iya ya gimana nih Mas? Jadi apa itu? Kayak mana nih piye mau? Hah? Jadi apa? Tarkibnya jadi apa? Sak kelas saya tak bisa jawab. Segenah Pak. Diwaca maknane lan. Nah, lek ing biasanya apa? Nah, itu maf'ul. Nah, kita jawab. Jadi maf'ul itu harusnya di depan atau di belakang? Belakang. Fi'ilnya fatakun. Jadi fatakun fi'ilnya malah nang buri. Tapi maf'ulnya di depan. Nah ini namanya mendahulukan maf'ul daripada fi'il. Atau cara bahasa
ma'ani atau balaghahnya itu mendahulukan fudlah daripada amil, mendahulukan maf'ul daripada fi'il cara nahwu. Lalu ono model-model ini itu punya faedah taksir. Taksir itu ngeringkes. Ngeringkes itu simbolnya adalah kata hanya. Jadi artinya hanya kepadakulah engkau bertakwa atau engkau takut. Itu perintah ya. Padha karo iki lho, iyyaka na'budu wa iyyaka Nasta'in. hanya kepadaku kamu memohon dan hanya kepadamu kami memohon dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Iku padha karo ngono. Jadi ono model-model ngono kuwi maf'ul didhisikno itu punya arti hanya taksir. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisul lan aja nyampur sapa sira kabeh. Lan aja nyampur sapa sira kabeh. Al haqqa ing al-haqqa ing apa ya? Ing perkara kang hak. Al-haqqa ing perkara kang hak. Nakta Muhammadin tegese sifatnya Nabi Muhammad. Jangan engkau simpan sifatnya Nabi Muhammad yang bagus. Ikan wong Yahudi sing alim, pentolan Yahudi gitu mau. Kalau ada kebaikan dari Muhammad ya sampaikan kepada anggotamu, coba simpan buat deliknya. Wa antum hale utawi sira kabeh Kelewat guys. Kelewat. Wala talbisul haqq. Oh, wala talbisulan aja nyampur sapa sira kabeh. Nyampur sapa sira kabeh taflutu tegese nyampur sapa sira kabeh. Tegese nyampur sapa sira kabeh al-haqqa ing kitab al-haqqa ing kitab kang hak. Ing kitab kang hak allazi anzaltu kang nurunake sapa ingsun. Kang nurunake sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Alaikum ing atase sira kabeh bil batili kelawan perkara kang batil. Kelawan perkara kang batil. Batil iku nang kono kebohongan ya. Kayak keterangan kebohongan maksudnya. Alladzi taftaru kang gawe gorok sapa sira kabeh ing batil. Kang gawe gorok sapa sira kabeh ing batil. Biasanya wong Yahudi Madinah itu ya. Ayat-ayat Allah yang bagus tentang sifat Nabi Muhammad itu didelikno. Terus diganti dengan ayat palsu cetakan mereka sendiri. Nah, terus itu disampaikan kepada anggotanya, kepada orang-orang Yahudi sing awam ya, sehingga kan senenge wong awam lek nrimo sesuatu kan ya wis diterima bae. Sedangkan dia mereka nggak tahu kalau yang mereka terima itu palsu, sudah dirubah oleh pimpinan-pimpinan mereka orang Yahudi. Wala taktumul haqqa wala taktumulan aja nyimpen sapa sira kabeh. Lan aja nyimpen sapa sira kabeh al haqqa ing perkara kang hak. Al haqqa ing perkara kang hak. Perkara hak iku isine ora ta Muhammadin rupane sifate Nabi Muhammad. Rupane sifate Nabi Muhammad wa antum hale utawi sira kabeh ku tak lamun nang ngerti sapa sira kabeh. Hale utawi sira kabeh ku tak lamun nang ngerti sapa sira kabeh. Padahal kalian tahu Muhammad punya sifat-sifat yang bagus sesuai yang diutarakan dalam Al-Qur'an. Tapi malah kamu simpan. Itu dosane gede wong sing ngono. Annahu ing sak temene nakta Muhammadin. Annahu ing sak temene nakta Muhammadin. Iku hakun hak. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar rabiin.
Wa aqimu lan jumenengono sapa sira kabeh. Lan jumenengono sapa sira kabeh as-sholata ing salat wa atulan aweya sapa sira kabeh. Wa atulan aweya sapa sira kabeh aweh memberi az-zakata ing zakat. Ing zakat warkaulan salat sapa sira kabeh. Rukuk tapi diartekno salat. Warkaulan salat sapa sira kabeh ma'ar rakiina sertane pira-pira wong kang salat. Sertane pira-pira wong kang salat. Salu tegese salat sapa sira kabeh. Salu tegese salat sapa sira kabeh. Ma'al musallina sertane pira-pira wong kang salat. Ma'al musallina sertane pira-pira wong kang salat. Sapa musallin niku Muhammadin rupane Muhammad wa ashabi lan pira-pira sahabat Muhammad. Diperintah Allah kepada mereka itu wala taktumul haqqa wa antum ta'lamun, terus diperintah wa aqimus sholata wa atuz zakat. Lakukanlah sholat, terus sampaikanlah zakat. Karena dari hartamu itu ada hak orang-orang lain yang enggak mampu kon zakat. Terus yang terakhir warka'u ma'arrobi'in, dikon ya sholat ini. Sholatlah bersama orang-orang yang sholat. Maksudnya gue lek sholat nyuntuh sholat Nabi Muhammad. Nyuntuh sholat Muhammad. Nah, karena kan Yahudi pada saat itu sudah punya ritual ibadah sendiri, punya tata cara sholat sendiri. Lek perintah Allah umum, sholatlah kalian wahai Yahudi. Ya mereka ya tetap sholat, tetap sembahyang sesuai tatanan ajaran Yahudi. Tapi nang kene dipertegas karo Allah, lek salat warka'u ma'arrokiin, meloko wong-wong sing salat yaitu Muhammad dan para sahabat. Carane takbiratul ihram, Fatihah, rukuk, i'tidal terus. Di salat dikon madhak karo salat Nabi Muhammad karo para sahabat. Dawuh Allah nangone wong-wong Yahudi mau. Terus nanggono kenapa kok warka'u ma'arrokiin, kok enggak langsung shollu ma'al musallin ya? Karena gini, warka'u itu kan maknanya apa? Rukuk ya, rukuk. Sing disebutno rukuk tapi sing dimaksud adalah sholat. Iku cara nanggone balaghah itu namanya dzikrul juz wa iradatul kull, yang disebutkan sebagian ya, tapi yang diinginkan keseluruhan. Dzikrul juz'i wa iradatul kull, sing disebutno sebagian. Rukuk itu kan sebagian dari sholat, tapi yang diinginkan adalah keseluruhan sholat. Sing disebutno warka'u ma'arrokiin, tapi sing dimaksud shollu ma'al musholli. Dan kenapa kok pakai rukuk, kok nggak pakai sujud? Misalnya wasjudu ma'as sajidin misalnya. Itu ada alasannya, Haji baca keterangannya itu. Kalau di Sawi itu alasannya karena rukuk itu min khosa'isi hadhil ummah, kekhususan umatnya Nabi Muhammad. Jadi rukuk iku ana mung nanggone syariat Nabi Muhammad, nanggone agama Islam. Agama-agama dahulu iku ya salate ana, sembayange ana, tapi ora ana rukuke. Enggak ada rukuknya. Jadi rukuk itu simbol dari agama Islam. Kekhususan agama Islam itu adalah rukuk. Makanya sampai disebut nonggone ayat warka'u ma'ar rokiin. Padahal yang dimaksud adalah shollu ma'al musolli. Wa nazala lan temurun fi ulama'ihim ing dalam ulama Yahudi. Wa nazala lan temurun fi ulama'ihim ing dalam ulama Yahudi. Wa kanu lan ana sapa Yahudi iku yaquluna ngucap sapa Yahudi. Ayat ini yang akan disebutkan ini turun di ulama-ulamanya Yahudi, wong pintere Yahudi. Wa kanu lan ana sapa Yahudi iku yaquluna ngucap sapa Yahudi. Yahudi sing ulama maksudnya ya. Wa kanu lan ana sapa iku ulama iki lho. Dan ono sapa ulama ihim iku yaquluna ngucap sapa ulama ihim li aqribaihim maring pira-pira kerabate Yahudi ulama ihim maring pira-pira ulama ihim
maring pira-pira kerabate ulama ihim al muslimina pira-pira kang muslim. Sabata Usbutu netepono sapa sira kabeh. Usbutu netepono sapa sira kabeh ala dini Muhammadin ing atase agamane Muhammad. Fa innahu krana satemene agamane Muhammad iku hakun hak. Krana satemene dinu Muhammad iku hakun hak. Ya, jadi ulama Yahudi itu wis menyadari karena mereka tahu isinya Taurat. Mereka ngomong nanggone kerabat-kerabatnya sing wis Islam diomongi. Wis to melok wae nanggone Muhammad iku wong bener itu. Nanggone Taurat memang seperti itu keterangannya. Dia memerintahkan baik, tapi dia sendiri nggak mau masuk nanggone ngomongnya. Tapi dia sendiri nggak mau terjun ke dalam Islam. Nah, jadi kerabat-kerabatnya diomongi ngono kon manut ngene Muhammad, tapi dianya sendiri belum mau masuk Islam, nggak mau masuk Islam. Dan itu kemudian dikasih ayat sama Allah. Turun ayat ini, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Atamuruna ana ta perintah sapa sira kabeh. Sira kabeh mbali nang ulama Yahudi ku. Atamuruna ana ta perintah sapa sira kabeh an-nasa ing menungso bil birri kelawan kebagusan. Bilbiri kelawan kebagusan. Isine kebagusan apa? Bil imani kelawan iman bi Muhammadin kelawan Muhammad. Sedangkan watan sauna lan lali sapa sira kabeh. Lan lali sapa sira kabeh. Lali nang kene maksudnya meninggalkan. Lali yang berdampak meninggalkan. Lali atau ninggal no sapa sira kabeh anfusakum ing pira-pira awak sira kabeh. Ing pira-pira awak sira kabeh. Tats karo ayat 10. Tatsrukunahu. Tatsrukunaha. Tegese ninggal sapa sira kabeh ing anfusakum. Tegese ninggal sapa sira kabeh ing anfusakum. Fala ta'muru mongko ora perintah fala ta'murunaha mongko ora perintah sapa sira kabeh ing anfusakum mongko ora perintah sapa sira kabeh ing anfusakum bihi kelawan birri wa antum hale utawi sira kabeh iku tasluna maca sapa sira kabeh alkitab ing kitab at-Taurat rupane Taurat wa fi halan iku ing dalam Taurat al-wa'idu utawi ancaman ala mukhalafatil qauli ing atase nulayani omongan al-amala ing amal afala ta'qiluna mongko ana ta ora angen-angen sapa sira kabeh. Mongko ana ta ora angen-angen sapa sira kabeh. Su'a fi'likum ing olone penggawe sira kabeh. Lek wis angen-angen fatarjiuna mongko sebabe bali sapa sira kabeh. Bali sapa sira kabeh. Jumlatun nisyani utawi jumlah watan sauna anfusakum iku mahallul istifhami panggonane istifham pertanyaan al-ingkari kang bangsa ingkar istifham ingkar. Di tempat istifham ingkar atau keingkarannya Allah itu pada lafaz tansauna anfusakum. Ini mau kan ulamanya Yahudi itu dia tahu membenarkan Nabi Muhammad itu utusannya Allah, terus menyuruh kerabat-kerabatnya untuk mengikuti Nabi Muhammad sing wis Islam ya. Wis kon
ngono ya netep apa nek melok Muhammad iku bener sesuai sing ana nang Taurat. Tapi watan sauna anfusakum, mereka melupakan diri mereka masing-masing. Maksudnya dirinya sendiri itu ora gelem mlebu Islam, gak gelem meloki Nabi Muhammad. Sedangkan wa antum tasluna kitab, padahal kamu semua itu membaca kitab, membaca Taurat. Dan nang Taurat itu ada keterangan, ada ancaman bagi orang yang omongannya itu nggak sesuai amal. Omongan nggak sesuai amal itu ngene, kon melok nanggone Muhammad. Ini kan omongannya dhek, ulamanya yang tapi amalnya dia itu ngelakoni nggak? Dia ikut Muhammad nggak? Nggak ikut. Berarti omongannya kon melok, tapi perilakunya tidak sesuai. Itu diancam oleh Taurat. Nang Quran ya bodoh. Ya. Quran itu ayatnya kabura maktan indallahi antaqulu ma la taf'alun. Ayat itu. Wong sing nuturi kemudian gak ngelakoni, itu ancamannya adalah kena dosa. Ancamannya dosa. Jadi, tapi cara iki aneh ya. Tadi sudah itu tentang cerita orang-orang Yahudi. Kita iktibar, kita arahkan ke diri kita. Kita ini kalau sudah punya status pengurus, kemana sih wis ngajar ya Mbak Rahma misalnya. Itu ketika kita memerintahkan kebaikan, itu langsung gandengkan dengan diri kita. Saya sudah melakukan itu apa belum? Misal nyuruh kebaikan A kepada adik-adiknya, itu dikoreksi, saya sudah melakukan kebaikan itu atau belum? Lek gak kan berarti podo karo pimpinane Yahudi, memerintahkan tok tapi orang ngelakon. Di dalam Taurat itu elek, hal menunggu nanggone Quran ya elek. Ya, tapi cara mikirnya nih, perhatikan, ini ben gak salah paham. Cara mikirnya gini. Ada dua hal sing bertolak belakang. Ya, tapi ini nanti saling melengkapi. Ono dawuh pertama ngene ya, lek wis nuturi harusnya juga melakukan. Tapi ada dawuh yang lain. Kamu jangan boleh etan keling penak ya. Ini catatan. Nah ini cara hadisnya itu muru bil ma'rufi wa illam taf'al. Ini hadisnya Kanjeng Nabi. Perintahlah kebaikan meskipun kamu belum melakukan. Ya. Perintahlah kebaikan meskipun kamu belum melakukan. Sing sijine mau lek wis merintahkan kebaikan, harusnya kamu juga melakukan. Bertolak belakang ora? Iya, sing sijine kon sak paket, lek ngongkon apik gandeng karo perbuatan apik. Sing sijine rada lunak, perintah kebaikan meskipun kamu belum bisa melakukan. Caranya mikir gini, ketika kita hendak masuk ke sesuatu itu, misalnya kate mulang, ya, itu aja sampai ngepir, waduh, aku urung iso main contoh terus tak orang mulang. Nah itu namanya menunda kebaikan. Nah, ini berarti nggak sesuai dengan hadisnya Nabi sing mau muru bil ma'ruf wa illam taf'al. Caranya nyemplung dhisik. Ya, nyemplung sih, berjuang sih, mulang sih. Begitu wis mulang baru dipetani. Oh, saya kurangnya ini, saya kurangnya ini. Baru ketika sudah masuk pakai ayat yang satunya tadi. Oh, saya sudah nuturi, berarti saya juga harus ikut melakukan. Saya harus introspeksi. Paham ya? Lek ngono kok perjuangan itu akan ada, perjalanan itu akan ada. Kalau enggak, kalian mau masuk wis pakai ayat yang tadi. Waduh, aku gak iso mau contoh, gak situ lah tak balik. Ngepir, akhirnya enggak jadi berjuang, enggak ada tindakan. Jadi caranya dua hal tadi dipasang di posisinya masing-masing. Ketika hendak masuk pintunya, pintu kebaikan, maka lakukan semampunya, saisoe, meskipun kita belum bisa melakukan. Perintahkan kebaikan enggak apa. Begitu sudah masuk ke ranah dakwah itu, ranah ngajar misalnya, maka kita harus introspeksi apa-apa yang kita sampaikan, itu kita introspeksi ke diri kita, apakah kita sudah bisa memberi contoh, sudah bisa melakukan atau belum. Ono cara sehingga lengkap nggo. Lek salah ndeleh ayat, ya, salah ndeleh kuwi mau, walik ya akhirnya ngepel, kate mulang ra situ. Kate berbuat tapi ora situ. Nah, akhirnya gak situ ngelakoni kebaikan.
karena salah paham terkait itu tadi. Ya. Jadi itu dua hal yang saling melengkapi. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shaalihati wa aqamus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.